Taparade marohata, tapukama masuk, marende mahita. Mar hite-hite guar di debata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni ton di porbadia, na tu mau palangit dohot tanaon, amen. Lehon matu jauh baha muliaun ni guarna,
marsomba mahamu tu Jehovah, mamake pahean na mandohonan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata, pargogo na sohatu dosan, namandok mauleate do hami tuho, ala dipapatarho dohor akan na sotu mandaho, anakmu Tuhan Yesus Kristus, saya sima roham, saya payan madihami, roh dipinoparnami, barita nauli, jala pararat mai, tusaluhut bangso, asa besar sondang dihasong ngopemi, dohot diakan na hundul di halomoni dohot nani linggoman nihat hamatian marhite anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari kita. Tangihon mapati ne debata di minggu patuluhon dung Epapanias sadarion imana tarsurat di Filipi 2 ayat 2 songonon ma didok disi gohi hamu mahalas ni rohakon sada parroha mahamu sada halongan mahamu saroha sapikiran mahamu ido satna atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan di Batam, ali Tuhan di Batam, sai pargogoi mahamu, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Tato poti madosata di hadapan debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Odo debata pargogona suatu dosan. Sitopan nasana adong. Paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolum. Manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhitesian panglausion nami dipatimu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang sian pakateon nami, nasoturei, rodi pangalohon nami, dihisap-hisap ni rohanami, natamasi tutu doha, honauhum hami alani dosa nami, alai natorcol bagi dohami noai alani, asima roham dihami, ale di bata nami. Pardengkan basa jala parasi roha doho alani anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sese sama dosa nami salukna jala suruh matondi parbadia tu roha nami be asa tarbaen hami mangaului ho di bagasan hati koran dohot habadiaon gabe sahat hami Tuhan uluan nasora sudah napi nabarga bagami diakan aporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi kima baga-bagani di bata taringot Tuhan sesani dosa. Pengonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahiho au marhitesian akka dosam. Jala nunga dilojaiho au marhitesian akka hajahatomu. Ahu tutu au sandiri manelese yakka pangalosium alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Asangapun ma di debatana diginjang. Amin. Mari kita. Tani debata epistel di minggu patuluhon dung epapania sadarion iman natar surat di Mika pitu ayat pitu sahat tu 20 tajahama margati sori alayang go au manata tu jauh badu jala huhalungu kodoro aku debata tuhatu aku saya tangihon ni debataku doau. Unangho marlas niroha ale musuku midau. Ay tinggang peau say hehe doang hause. Ay hudul peau nuay di bagasan hamonaho. Jehovah do panondang di au. Usungokku do rimas ni Jehovah ay dopa ibana doau mardosa. Paima di badahon ibana badakku jala maruliu humahu di bahen. Say toguan na doau sogot tu hati uron, idaokku do hati goranna. Alai idau ni musuku main sogot, jadi hukuman ni haurau menghina. Ibana nau mandok tuau. Dia do Jehovah batang, marsompu-sompu mamataku marida nasida. Dunghona lutak songon gambo di alam. Alai gabi halonganan matanoi alani pangisina. Binahe ni parbue ni pambahenan nasida. Suang songon di akka ari haruaran siantano misir. Ahu patari daokku tu nasida akka halongangan.
Idauni aka bangso parbegu mai gabe murak nasida Ikon di laton nasida do, ikon di laton nasida maor buk songon dulu mangisir di tano, akahitir nasida rosian parta bunion nasidai mandapoton jahu bade batai, akadohok nasida jala mabiar baraduk penho. tung ise madebata songonho nama marpuati di dosa jalana umbolus pangalasion ni partalianna natebai dan toktong ibana marsigomos malus nirimas ay makolomohon asi ni rohado ibana. Saimar pangulahi do rohana jala popoanna do akka hacahaton jala reonganna do sude dosa nasidai tu laut apala no bagas. Saya lehonon mudo hasitongan tu di Jakob asi ni rohatu si Abraham naung ni waronmu tu opunami sian aka ari na lobi dope. Ido saatna martua do akka na tumangihon hatani di bata jala no peopsa. Amin. Kur
sa tindakon maha porsiaw tay songon nahina tindakon idonga sah porsiaon di sandok portibion rak mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama parguna suatu dosan natu mapalangi dohot tano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata jawaban sasadai iman ati muhon ni si Maria naga begabian sion berbadia andorang sohabuan ido tu hatta natu maun na bernit di pengumuman di silatus namate terpajal lo ibana di hau binar silang na Tuhan tu banua rudung ditanom na mula mangulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun ni debata jahoba aman naik pargogona suatu dosani disima ibana bai mamula suku tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohon namate au porsia ditoni berbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doh dia sesani dosa doh dihatai namandok mula mangulu dosa kok daging ni halak nong mate doh dihanguluan nasora sudah amin. Shalom amang inang. Titing dihita di Bagasan Saminggon tanggal 22 Januari 2023. Titing nama ragam. Parjolo Guarni Perminggota Sadarion Ima Minggu Patuluhon Dung Epipanias. Doh topik ni mingguta hagogoon ni debata na paluahon. Paduahon papungu pilihan. Sadarion papungu pilihan tujolo 2A dohot 2B dohita tuha perluan ni kantor pusat dohot revitalisasi kantor distrik. Nomor 2, tu minggu tanggal 20 sia Januari 2023 nanengro papungu pilihan tujolo dohita tu haporluan ni kantor pusat dohot tu revitalisasi kantor distrik. Napatuluhon soso pilihan tahun baru. Marhite titingon khususoi hami matuhita perhalado do sude ruas naso pasahaton pilihan tahun baru boima di pasahat tu huriata marhite situa wekta ganup jala boima tatitikon tu minggu nanengro napaupaton soso pilihan bulanan strip pilihan tahun. Khobar tu akka haputusan ni rapot ni huriata na di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2022 asaboye mamardalan akka program pakobasion di tahun 2023 ikon jolo tersedia dana di kas ni huriata minimal untuk 2 bulan operasional tu jolo di bulan Januari sampai Juli. Jala di bulan Agustus 2023 ikon tersedia minimal 120 juta rupiah. Do mutusi asaboi tercapai songon naung di totop hon program dohot anggaran pinangido matuhita perhalado dohot ruas boi mata pasahat pilihan bulanan manang pilihan tahun tu huriata. Bagian B Dengkando merdalan pakobasion ni huria molo marsiadu ruas nang perhalado manggar pilihanna di bona ni tahun. Song tadana argado di haporsiota pasahaton piliata tu adopan ni debata. Unang benian songon na somal sai jolo dapot ujung tahun asa tagarar pilihani. Nomor 5
dana na sorang. Nah di hari Minggu tanggal 15 Januari 2020 nunga di basa-basahon debata sada nanak bawa di keluarga Wilson Sitorus SE doho inata Reni Boro Manurung SPC Sian Jalan Gagak Hitam nomor 37 Medan wek sada a hipas dodak danaki suang songoni nang natorasna napaonopon ruas namoding na di hari Rabu tanggal 10 Januari 2020 nunga jumolo marujung ngolu sada ruas ina ti Nur Haida Borusiahan Opujura tutup umur 70 tahun tatangyakon ma asa margogo jala tumibu tarapul sude keluarga na tininggal honna papituhon rapat huria manotopon program pembangunan di hari Minggu tanggal 22 Januari 2020 nanengro manang sadarion dung sipul parmingguon harian pukul 10.15 WIB dipatupado rapot huria manotopon program pembangunan do mutusi pinangido ma marhite sian wek asa mengutus 10 halak utusan ruas laho madohoti rapoti nomor 8 periodisasi kepengurusan seksi di Huriatta di Patupama di bulan Januari 2020 dong di titing 2 minggu berturut-turut. Ima di minggu tanggal 22 Januari 2020 dohot di minggu tanggal 20 sia Januari 2020 khusus tu seksi remaja na poso perempuan ama dohot lansia seksi na asing boima di Patupa dung tertiting perjolo di tanggal 22 Januari 2020 sadarion. Hobartu haputusan ni sermon parhalado khusus tu pengurus seksi ama nagabe syarat ni pengurus ni seksi ima ruas maksimal marumur 61 tahun. Suang songoni pengurus seksi perempuan nagabe syarat ni pengurus ni seksi ima ruas maksimal marumur 61 tahun. Hobartu buku pedoman perempuan HKBP halaman 10 tolu. Nomor sia verifikasi keuangan huria resort HKBP distrik 10 Medan Aceh di hari Sabtu tanggal 28 Januari 2020 nanaingro di Patupa distrik 10 Medan Aceh do verifikasi keuangan huria resort distrik 10 Medan Aceh maringanan di HKBP Uskup Agung Surya Pranoto masuk pukul 10 WIB sahat tuna sidung. Nomor 10 perhubas tu permingguan tanggal 20 sia Januari 2022 Tajahabema. Nomor 10 sada ulang tahun kelahiran dan pernikahan jemaat. Penatua Gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan bagi jemaat di minggu keempat bulan Januari 2023 ini panjang umur dan Tuhan memberkati. Hatani debata tu nama ulang tahun ima madok mauliate mahamu di Jehovah ai pardinggan bahasa do ibana ai rodi saliling nililing na doa sini rohana di Psalmen 107 ayat sada. Guar-guar ni ruas nama ulang tahun kelahiran dohot pernikahan boyema tajahabe sonang adong di lampiran ni titingon. Nomor 12 ruas nauname di rumah sakit dohot pemulihan di Tonga Bagas. Naparjolo Nyonya Tambunan Erborusim Mare-Mare W2 pemulihan. Nomor 2 PHF Hutahayan
W2 pemulihan. Nomor 3 Nyonya Hutapea Boru Pasaribu Opo Herlina Boru W5 pemulihan. Nomor 4 Anggraini Boru Pangaribuan W7 pemulihan. Nomor 5 Sintua Dr. Andus B Marpaung 1C pemulihan. Nomor 6 Winda Boru Tampu Bolon W7 di Rumah Sakit Pertamina Kalimantan Selatan. Nomor 7 Manahan Sibarani W7 pemulihan. Nomor 8 Sintua Tehalum Bentobing W Sada A pemulihan. Nomor sia Janus Huta Gaul W5 pemulihan. Nomor 10 Nur Sinta Boru Simanjuntak W4A pemulihan. Nomor 10 sada Leni Boru Silalahi W1 B di Rumah Sakit Kolombia. Tatangnya konma sudia kadongata nomor sahid anggia tu mibu malum. Nomor 10 tolu Boy Mata Jahabe. Bagian paduahon titing parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris. Boy Mataida songon na adong di lampiran parhepengon di Huriata di Minggu Sadarion jala moliate mahu pasahat hami tu akar ruas naung mangalehon pelian bulanan, pelian tahun, pelian persepuluhan, hamuliateon, pelian kasual Natal, dohot tahun baru tu Huriata sailam ditabai tu hatta manasa pasu-pasu tu hita saluhuna ruas ni Huriata KBP Immanuel. Tu hatta mama masu hita saluhuna nasa pasu-pasu di pasaha di Batama tu hita saluhuna imasaha ni titing di hita di Minggu Sadarion moleate ma di hita moleate ma di tu hatta. Shalom. Tapasa ma peliata sada A sada B morende mahita. Tunggu
lameni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanginang songoninang remaja na poso bulung ruas ni huria nang parhalado na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nunga sahatita tu minggu patoluhon dung Epifanias sadarion jala tabigi mahatani di batana gabi ujahan ni jamita di parmingguota sadarion tarsurat di sada Korin biddu sada mamuka sian ayat 10 tolhastu ayat 10 walu hujahama di tonga-tongata songonon ma hatani di bata alai huapoi mahamu ali akkadongan mangasahon goarni tu hatta Yesus Kristus asa sahata hamu saluhutna unang ma adong perbolatan di hamu hot mahamu binahen ni sadani roha dohot sadani pikiran ai tarbortik do tuau marhite sian pangisi ni bagas ni si Chloe taringot tu hamu akadongan pabua namasa di hamu parsalisian alayod do hudok adong do di hamu namadok sisian ni si Paulus doau nadiba sisian ni si Apollos doau nadiba sisian ni si Kepas doau nadiba sisian ni Kristus do angguau nabinagi do Kristusi naung tarsilang do si Paulus ulaning humokop hamu naung tu bagasan goar ni si Paulus do hamu tardidi mauliate hudok ala swadong hupadidi hod di hamu dukkon ni si Crispus doho si Gaius unang adong namadok tu bagasak goar husad diri hamu tardidi alai doho do tahe pangisi ni bagas ni si Stefanus hupadidihon dukkon ni i tangadong hupadidihon itap ni nahuboto aidang disuruh Kristus siau madidihon mamaritahon barita naulido jalaipe dada marhata habisuhon unang diorui silang ni Kristusi ai hautodo hatana taringot tu silangi di rohani akan alahomago alai hagogoon ni debatadui dihita nadapotan haluaon ima sahat ni turpugi amanginang remaja na poso bulung hita saluhu na namarpungu di bagas joroon silang ni Kristus torus doi sahat tu bagasan tikion di perdebaton torop dona soporsea jalan amadok dang tutu Kristus mati tarsilang torop do halak na mabay na kabukti-bukti seolah-olah Kristus na tarsilangi dada Tuhan Yesus sendiri jala torop donang naporsea songo kita halak Kristen nama parsitutu taringot tu silang ni Kristusi alai molo ditaringot si Paulus pe diturpuko na manginang taringot tu silang ni Kristus dada persoalan dogmatis dada taringot tu ajaran gereja manang taringot tu haporseaon nanaing odol honon ni aposteli tu huria Korin molo ditaringoti taringot tu silang ni Kristus alai namar pardumuad do tu namasa di huria Korin adong parsalisian sampai bola opat huriai adong namadok mangihutton si Paulus adong namadok mangihutton si Apollos adong namadok mangihutton si Kepas jala adong namadok nasida mangihutton Kristus molo masa di huria Korin sahat tu namarbola nasida gabe opat kelompok tentu di panatapan ni si Paulus nagagal do huriai mangatusi silang ni Kristusi nagagal do huriai laho makkahanguluhon aha namasa di silang ni Kristusi ubahen na olo huriai marbulat sahat tu opat kelompok molo di penjelasan ni Rasul Paulus Apostel Paulus di dok ibana Paulus tidak pernah mati untuk makokop hamu ninna ibana nang pesasitong na molo di bahalak di akap nadong mangihutton ibana totu olo do ibana gabe mempertahankan kedudukan na bah
Gudang do pengikut toba ni narohana bagabe dipadimun-dimun pengikut nai nang pesala sude akka padapot dot akka ujahan ni namangi hutton ibanai. Alayang go Paulus daw. Sadi hari harwa mati aku mo kopamu ni naibana do to akka pengikut nai. Ditegur ibana do langsung akka namadok hami pengikut Paulus. Sadi hari nang tu baga sagor ni si Paulus do hamu harwa tardidi ni naibana do to akka pengikut nai. Asa dang dioloi si Paulus nang pe adong nama dok dirina atas nama kelompok Paulus dang diloas si Paulus jong akka kelompok sesongoni di tongani huria jala di dok ibana silang ni Kristusima nanaing di totong di parrohahon akaruasi asa boy nasida mernida hasadaon di bagasan holong ni Tuhani. Amanginang do nga saha porsyaon hati hai di luat Korin macay tibodo pengaruh kuasa ni Kaisar. Jadi hati hai Kaisar itu disembah layaknya sebagai Tuhan. Parentah Kaisar sarupa doi dohot paretani dewata na subuya loon. Molo dialo paretani Kaisar ba hamatiyamma uhumanna. Alanido hati hai memang sudah ada sebuah kebiasaan na dibentuk di bagasan masyarakat untuk mengkultuskan orang tertentu. Molo akan naso Kristen ibana, nasian kekaisaran Romawi ibana halak Rom ibana, mereka akan mengkultuskan kaisar. Itulah yang akan dipuji, itulah yang akan disembah, itulah yang akan dijunjung, itulah yang akan dibela kemanapun orang Romawi pergi. Alai berpengaruh do situasi i nang tu akka halak Kristen pe hati hai. Mereka mengkultuskan orang-orang yang mereka anggap bisa membawa kekristenan itu dan mereka suka pengajarannya. Adong mana madok hati hai kami pengikut si Paulus karena mereka mengkultuskan pribadi Paulus. Adong nama dok kami pengikut ni si Apollos karena adong na mengkultuskan, na mengagum-agumkan secara berlebihan pribadi ni si Apollos. Adong songoni nang tu si Kepas jalalas adong sebagian nama dok dirina pengikut ni Kristus. Amanginang dong asaha porseaon sian najolo nunga masa pangalaho mengkultuskanon. Jalasonari pe gudang do pangalaho si songonon. Ruas ni huria mengkultuskan si A, pelayan si A, pelayan si B, pelayan si C doh lanak kana asing. Ujungnya ketika ada ketidakcocokan di antara pelayan, ujungnya ruas peter seret-seret, gabe mengelompok karena sebagian ruas menyatakan dirinya berpihak kepada pelayan si A, sebagian ruas menyatakan berpihak kepada pelayan si B, doh lan akkana asing. Gabe tubuh ma parsalisian, gabe tubuh ma akka parbolat-bolatan, gabe dang boebe saro hasa pikiran, gabidang boybe di bagasan sada hata, sude ruasi, sude huriyai, laho mangulahon parsuruon ni Tuhani. Jala amanginang dongan saha porseaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus, di partikyat tanah parpudion, tuakatikin amangihupe, idaut tama, gudang do muse halak anon na berperan songon pegetini Tuhan. Banyak orang yang akan menganggap dirinya jauh lebih baik dari orang lain. Banyak orang yang akan menganggap dirinya jauh lebih hebat dari orang lain. Banyak orang yang akan menganggap dirinya di atas orang lain, jauh di atas orang lain. Ujungnya muncul manon mulai didik kita sonari dok tokatik kina nengro akan ada orang yang merasa dia seolah-olah seperti Tuhan. Hebatna songot Tuhan ibana, perkataanna kalau tidak dituruti dia akan membenci orang yang tidak menurutinya. Molodang dioloi pangiduanna muruk ibana, dang dia toibe akan nomor pardumuan di tonga-tonga ni punguani. Omana ginwarana amanginang homo deus. Homo itu adalah manusia, deus itu adalah Tuhan. Jadi nunga diprediksi hon, apalagi dengan kemajuan teknologi, dohot aka kemajuan-kemajuan ningolu tu akatikin aneng roh nunga diprediksi hon akan ada sebuah kekuatan dari manusia itu sendiri, apakah itu dari negara-negara maju atau orang-orang yang hebat, mereka akan memposisikan diri
sebenarnya mereka adalah manusia alai di posision nasida madirina songot Tuhani. Aha na nidok nasida ikon diulahon. Aha na pinasaha nasida ikon tunduk ma sude jolma. Alanido humanisme na dijunjung dope saat tu bagasan tikion. Nilai-nilai kemanusiaan na terus dope dihargai saat tu bagasan tikion. Kemungkinan besar tua katikinan engro molo lam berkembang do jiwa ni jolma homo deuson, maka nilai-nilai manusia akan semakin dihilangkan. Molo maralo do jolmai tu nani dok ni penguasai, tu nani dok ni namar parange homo deusi, maka tidak ada sedikit pun rasa takut di dalam dirinya untuk menghancurkan manusia, membunuh manusia, siapapun itu. Molo dialo hata manang paretani jolma na menganut paham homo deuson. Jalan nga muncul inang diaka di zaman ni si Paulus amanginang di tonga-tonga ni Turpukon. Ada kalangan Yahudi, mereka menanti Mesias. Di paimana sida do Mesias naboi manguluhon na sida mangalo sudi bangsa na asin, termasuk penjajahan Romawi hati-hai. Mereka menanti seorang Mesias yang tangguh, yang kuat, dan memang dia bisa memenangkan peperangan terhadap bangsa Romawi. Alanido didok nasida anggo Yesus na tersilangi dang mungkini Mesias na pinay manasida. Ido obahen didok halak Yahudi do anggo Yesus na tersilangi na mangalihay do dang tutui Mesias. Ima di bagasan rohani halak Yahudi. Roma halak Yunani, tidak mungkin Allah, tidak mungkin debata na marumang toddi bongot tu bagasan sada pribadi nagale tarlumobi na mate na mate di bagasan Kristus Yesus. Itu alane di dok halak Yunani, Kristus yang tersalib adalah kebodohan. Jadi asa tabere ngamang inang Yahudi mangasahon haporseonna naung gumodang di patuduk akka parbinotuan nasida. Yunani mangasahon akka parbinotuan filsafat, akka parbinotuan ni utok-utok nasida na dipakai nasida lau mangatusi dalan ni debata. Alanido didok nasida do silang ni Kristusi hautoon. Didok nasida do silang ni Kristusi dang mungkin Kristus mate tersilang molotohodoi anak ni debata. Manang tadokma songon na idok ni di ayat 10 alui hautodo hata taringot tu silangi di rohani akka nalahomago alai haluau doi hagugu odoi diakka hita na porsea di debata. Atau ngamanginang donga saha porseon di bagasan Tuhan Yesus Kristus buasa tubuh perbolak-bolatan di Huria Korin. Jala buasa tubuh nang akka perbolak-bolatan di tongan yak kepunguan ni halak Kristen di bagasan tiki si sonari. Alaniaha ngatabereng bi alusna songon na masa di Huria Korin. Molo adong na mengkultuskan seseorang, molo adong na balubihu maparsangabi sasahalak, gabi songot Tuhan ibana di parsangabi. Disima tubuh akka perbolak-bolatan di bagasan rohani akka na mangihutoni. Jala molo dipahami secara gagal lapatan ni silang ni Kristusi gabe dietong nadiba silang ni Kristusi dang tohoi ala marojahan tu parbinotoan ni nasida gabe dihaporsiai nadiba dang tutu Kristus mate ainahu pai mai mahami Mesias ima Mesias na marhuaso situtudo. Molo pola pikiran ni jolma do di patujolo, jala molo gabi habisuhon ni jolma do di patujolo, ido bai didok si Paulus naking, dang meddi diauro alai mamaritahon barita nauli do. Ipe molo hu baritahon barita nauli dang marojahan tu habisuhon. Anggo bisuk do amanginang di si Paulus, dia adalah orang yang berpendidikan. Dia adalah orang yang dilatih secara tekun dalam dunia kejahudian. Dikuasai ibana dusudi akka penerapan ni hukum Taurati. Sian A sahak tujet. Jala dihanguluhun ibana dui sebelumna. Adorang so ditakup Kristus dope ibana. Alai didok ibana.
marbarita nauli peau dada habisuhoni hu pangasahon alai marojahan tu silang ni Kristusido. Alani do manginang atong ahado silang ni Kristusi. Silang ni Kristusi ima tanda pengorbanan. Yesus berkorban untuk menyelamatkan manusia. Ada sebenarnya kuasa di dalam Dia. Tang nasoboi taluhonon nasudi akka nama nakup ibanai doh nama nguhumi ibanai alai hanya dengan jalan pengorbanan diri asa tegak hasit tongan ni debata ai marhite silangido gabe patar holong ni debata di sadok portibion alanido manginang silang ni Kristusi molo jongjong di huria, jongjong di gedung sekolah minggu, jongjong di tongani bagasta, tapar horuk-horukon silang ni Kristusi, asa taingot bedo di ganup, di akka na makka porseai silang ni Kristusi adalah simbol pengorbanan diri. Jala sude akka na porsea di silang ni Kristusi marsiajar do mangatusi nilai-nilai pengorbanan. Molo adong di bagasak kita pengorbanan, dang si tau monang hita, dang si tau hatat tanah saut, dang si tau pikirat tayo naik ko saut, dang si tau naik kon natadoki naik kon saut. Kita paham benar di mana saatnya kita mengalah untuk menang. Kita tahu benar ada saatnya bagi kita untuk berkorban demi kebaikan bersama. Kita tahu benar pabua na berkorban, sipata berkorban perasaan, sipata berkorban tiki, sipata berkorban dohi tanang di materi, sipata berkorban dohi tanang dilan akan asing, parbinotuan dot lan akan asing nabui tapasahat. Dan itulah nilai salib Kristus naik kontarida di bagasan nguluni akan aporsea. Alanido mulu terbagi kelompok gabe opak kelompok huriana di Korin. Mereka gagal memahami salib Kristus artinya adalah pengorbanan. Alaya alamarsiadu du halaki madok daung si Apolos do na jumago, daung si Paulus do na jumago, daung si Kepas do na jumago, daung Kristus do na jumago ninna gabe terbagi ma kelompoki huriai dibagi opat kelompok. Napa dua hona manginang donga sahapor siaon lapatan ni silang ni Kristusi ima holong na polin molo tabereng silangi berbentuk vertikal dohot horizontal labatanna holong na vertikal nasian Tuhani tuhita nasia kita tu Tuhani ima sada hataridaan ni silangi. Alaidang say holan debata makka holongi hita, dohot hita makka holongi debata. Alaido do hita masih holongan sasama hita. Ima garis horizontal, garis datari. Asa holong napolin jala holong nasikopdo natarida di bagasan silang ni Kristusi. Nunga di pataridahon Kristusino ni ditonga-tonga ni pakkobasion na. Alani holong na do tuhita ubahen na mate ibana di hau pinor silangi asa manangise na porsea di Kristus na tarsilangi tarida manang dihita nilai-nilai ni holong ni roha holong tu di batang dohot holong maradopon dongatta na humalia asa molumian do holongi di bagasan huria Korin hati-hai jala ido na didas-dasan ni Apostel Paulus asa ditatap nasida silang ni Kristusi dihanguluhon nasida barita nauli hobar tu silang ni Kristusi ima mangulu nasida di bagasan holong mangulu nasida di bagasan holong ni debata dohot marsiha holongan sesama nasida kita pea manginang boido tatulak ragam niya kaparsalisian boido tao tapi ragam niak kahaguturon molo tahanguluhon lapatan ni silang ni Kristusi ima mian dihita
holong tu di bata dohot holong maradopon hita sama hita. Na patuluhon na manginang dongan sahaporsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus silang ni Kristusi lapatan na hanguluan dui. Hanguluan na totong dimampukan laho mabahen lomo ni rohani di bata. Jadi perbue ni silangi di akan aporsea ima hanguluan dohot haluaon. Atong diaka na porsea dihita aka na radi majalo silangi jalamak kahanguluhon nilai-nilai ni silangi di tonga-tonga ni ngulutta hanguluan na pinasaha ni Tuhan ni dihita hanguluan na marhagugoon do jala hanguluan na totong maparbuehon aka parbue na dinggan au sura di hanguluhon huria korin pabua silangi marlapatad doi hanguluan dohot hanguluan na maparbuihon parbui na dinggan dang uluan na sida gabe potsa opat huriai jalo songonima nang akahuria di partikian sinuaingon parbue ni silang ni Kristusi dihita na makapursiai ima hanguluan asanasa na majalo hanguluan sian Tuhani hanguluan na maparbuihon parbui na dinggado na tajalo jala na tapatuduhon amanginang di tonga-tonga ni ngulutta atong amanginang dongan sahaporsyaon dihita saluhuna na marpungu di son didok topik di minggutta dihita hagugoon ni debata na paluahon haluahon di patupa di bata di hita marhiti-hiti silang ni Kristusi alai dada holan haluaon di bagasan partodion dohok donang haluaon sian nasa hagugoon nama baik kita humasusa di portipion termasuk doi akka parbulat-bulaton termasuk doi akka penindasan termasuk doi dohok ragam akka keserakahan di palua dohita salhuna sian akka naso tahalomohoni jalaga be marlas ni roha hita mangulu marhiti-hiti silang ni Kristusi atau ngamanginang dongan sahaporsyaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus sada tona ni hatani di bata tu hita sadarion akka nasay totong marnida silang ni Kristusi di gereja di tempat-tempat pertemuan Kristen di tongan ni bagasta naong tahor korukon si pata tapake tak di kerabuta tapake si pata di golang tak silang ni Kristusi asa unang holan simbol sabing noni alai jauh-jauh dui di bagasan ngulutta asa totong hita di bagasan goar ni Tuhan Yesus sahata jala unang marbolat hot di bagasa sadani roha hot di bagasa sadani pikiran hobar tu hatani debata diturpuk ta sadario di ayat 10 molo tabereng molo ta bayakon molo ta haporsiai silangi ni di jauh do hita marhiti silangi unang marbolat sahata totong hot di bagasa sadani roha jala hot di bagasan sadani pikiran songoni manon patupota amanginang rapota sipul paramingguonon oluboy sudi mahita unang bemulak kita nianong nga diotang 10 per week alaya sa haru takas ahado si patu-paut tadi pembangunan di tahun 2020 tuluan rak mahita ano na manginang madohoti rapoti tatupahi madi bagasan kapikiran ahado si patu-paut ta pembangunan fisik di Huriatta di tahun 2020 tuluan walutung pedang natahataian non nasaut unang gawe makor nakaparbulat-bulatan di hita molo dia pena diputuson bersamaan non di tonga-tonga ni rapota rap mahita sisa da roha sisa da pikiran lahu patuluson pembangunan ni di Huriatta di tahun 2020 dohot tuaka tikina naingro de batama mamasu-masu hita saluhuna martang yang mahita Jehovah Tuhan nami mauliati di hatam nung manungguli roha nami tutu sipata naing mamulik-mulik dohami molo marasing pikiran nami marasing akapabahenan nami alai ditonga di huriam
Di tongan ya kaparsauran nami songon akan aporsia kami. Adong do silang ni Kristus napai ngotok kami. Molo huhaporsia kami do. Tadda ni pangorbanat doi. Tadda ni haholongot doi. Jala tadda ni hanguluan naong pinalua do silangi. Naing ma Tuhan, ganup kami ruasmu dohot parhalado, di jauh hatam, hobbarto hatam na kutangi hok kami, asa unang marbulat be kami mangulu, asa unang marbulat dihak kaparsauran nami, alaya sabui kami sahata, saroha jala sa pikiran, laho patuluson ak kalomo ni roham, di tonga-tonga ni ak kaparsauran nami, mauliate ma Tuhan di hatam, margugo mahami jala terpasu-pasu, mulo ulahok kami di tonga-tonga ni ngulu nami. Ditikyo na Tuhan, madok mo liati kami. Di basa-basa hukko sa dadat danak bawa. Di keluarga niya manami, Wilson Sitorus inang boru manurung siyan gagak jalan gagak hitam, wik sadaa. Pasu-pasu ma Tuhan dak danaki, ibur-ibur magudang, sitok kapanahik nahiton. Jala pasu-pasu manang natoras na marhahi pason ina nami, marhahi pason ama nami. Buy na sida pagudang-gudang yan akon na sidahi, hobar tulong mo ni Roham. Songonima ali Tuhan hutangnya ko kami, ruas ni huriam na marsi taonon, di naong marujung ngolu sahala ina na mabalu, siyan wik sadabe, ima inang tinur haida, buru siyahan opung jura buru, na diari rabui, jala langsung dibuan tu balige tu bona pasogit, di bona pasogit do adat na, jala di bona pasogit do nang disuaton ina nami i. Asima roham Tuhan dia kaya nakonna di sudi pinoparna, apuli jala pargugui manasida di parsirangan nasida maradopon ina nami na hinaholongan nasida anggiat ma di paninggal honni ina nami i totong boy mangulu akaya nakon na pinoparna di bagasan pasu-pasum dohot asini roham mangulu nasida di bagasan biar maradopokko. Setokin nari Tuhan sipul parminggon namion patupon nami do rapot huria di tonga-tonga ni huria mon makatai taringot tu program pembangunan nanaing si patupon nami di huriamon di taonon dohot tuak katikin naneng roh saluhut na akan naung niotang Tuhan lahom dohoti rapoti sai lehoma tiurni rohadot pikiran lahom dohoti rapoti jala pasu-pasumu ma Tuhan perdalanan ni rapok nami di bagas sadarion asa jupang akka haputusan nauli na duminggan jala unang gabe makkorhon parbulat-bulatan di hami Tuhan alai gabe makkorhon hasadaun ma dohot akka hamajuon di tonga-tonga ni pakobasyon nami di huriam HKBP Immanuel Resort Immanuelon. Ali Tuhan Jehovah di batama nami mamukka di bagasan minggu dohot minggu nanengro di patupa ma ali Tuhan di tonga ni huriamon periodisasi kepengurusan seksi di tonga-tonga ni huriam. Saya pasu-pasu ma Tuhan perdalanan ni akka rapot periodisasi i asabui Jepang ali Tuhan akka pengurus seksi na betul-betul laho pasangap poko jala mangarahon ganup seksi laho marhajono kontuho jala lambaki ma Tuhan lam hehema akka sudi ruas ni huriam marhiti akka ulaun koinonia marturia doho diakoni di tonga-tonga ni huriam nang verifikasi distrik pele Tuhan taringok tu menutup buku di tahun 2022 na salpu nanaing di patupa di distrik 10 Medan Aceh saya pasu-pasu me Tuhan mardalan denggan henggiat tiur saluhu na kaparhepengon jaladang adong ali Tuhan na lipi tang adong ali Tuhan na gabe marisuang sudi akka pelean na pinasahat ni ruas di huriam tu harajaon mi ali Tuhan songonima huhamalati hok kami di 25 halak ruas ni huriam na marulang tahun hatutubu di bagasan mingguon sai pasu-pasu manasida Tuhan akan namek-met ibur-ibur magurang manasida akan nakarejo sai totong manasida marlas ni roha jala taruli dia keperbuin ina niula nasida aka ama ina di tongan ni parrumah tanggaon se pasu-pasu ma Tuhan asagok las ni roha jala akan tua-tua salam tiur maroha dok pikiran nasida di bagasan hai pasun nasida Tuhan madalani hatuaun nasida sai lam tabba-tabbai ma Tuhan pasu-pasum dia akan namarulang tahun totong maho Tuhan madongani mamasu-masu nasida nang di onom keluarga Tuhan na marulang tahun pardongan parsarepion mauliate ma Tuhan di natotong dirahut ho marhiti holong mi akka pardongan sarepion ni ruas ni huriam boy nasida marulang tahun di bagasan minggon anggiat ma lam togu ale Tuhan pardongan sarepion nasida
tupahi marhiti dami do las ni roha, tabatabay Tuhan akasinamot do akasinadong adina sida, sa margugo na sida, lahu padimud-dimun, aka pinopar naong pinalomihom mo. Mulutong adong do pele Tuhan, naso dapo si aka pasu-pasu parenak konon, ang giya madilihokoi dina sida saluhuna. Songonima Tuhan hubuak kami, huhamolatihok kami, sudi akka pilihan na pinasaha ni ruasmu di bagasan mingguon. Ang giat ma Tuhan, siyan ias di rohanami hupasatami pilihan nami say jalo may Tuhan, jala dipakya kaparhala do ni huriam may, hobar tu akka hatutuan naong diaturhon di rabot huria, pakkeon nami may Tuhan, lahu pajongjokon harajaummu, ditonga-tonga ni huriaon, doho disadok portibion. Say pasiding mali Tuhan aka pangalaho siya kami na mangalipehon dala naso mamakke akka piliani dang hobar tu akka haperluan na asa totong marsangap ho Tuhan di tonga-tonga ni huriamon jala pasu-pasu masudi ruasmu marsiado Tuhan laho pasahaton pilihan daw muli tu bagasan harajaon mi pasu-pasu ngulu nami Tuhan asa tarbahik kami dupe manobahon pilihan na duminggan tuaka tiki nanengro. Ali Tuhan Jehovah di batama nami, mauliate ma Tuhan di salud asini roham, sahat di homa ngulu nami, pasu-pasu mahami sa mingguon mangula akka ulaon nami. Diakka ruas ni huria malay Tuhan, na di bagasan parsahiton, marasini roha maho Tuhan, di inang nyonya tambunan buru si mare-mare na pemulihan wayang di bagasna, di amang PHF hutahayan na pemulihan di bagasna, inang Opong Herlina boru pemulihan di tongan di bagasna, Anggreni boru pangaribuan pemulihan di bagasna, amang situa doktorandus B Marpaung pemulihan di tongan di bagasna, Winda boru Tampu Bolon na marsahik di rumah sakit Pertamina Kalimantan Selatan, manahan si Barani na pemulihan di tongan di bagasna, amang situa Tobing pemulihan di tongan di bagasna, Janus Hutagaol na pemulihan na marsahik nuaing di rumah sakit Bunda Tamrin, Nursinta boru si manjuntak pemulihan di tongani bagasna, dohok Leni boru si lalahi na marsahik nuaing di rumah sakit Kolombia. Tuhan de bata para si roha, daoni ma akan na marsahik ruas ni huriami Tuhan, urupi mana sida, jalalehon maha mamalum. Po sedorohanami tu adupanmu Tuhan, taruli nasida di hahipason, asa boy mo sinasida mangula-ulaon, boy mo sinasida rak marsaur dohot hami di tonga-tonga ni bagas joromon. Pinuji maho Tuhan, tangihok kami, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita tapasaha mapiliat tatujulu 2A dohok 2B. Dang
Jong maita salu nga. Tatangiak koma piliata. Alidi bata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohok na sauli basa na mauli utus. Upasat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasiak kami pilihan non patibulon harajaumu, ditonga-tonga ni huriam dohok di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomu ni roham di banua to ngaon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songop panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohanami daho. Di dopakot Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor hom madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita manginang horas madihita.